Okay. Jutro nie będziemy stricte rozbijać tureckiego stawania na drobne części, natomiast w swoim nagraniu pytałeś mnie, co zrobić w pozycji kołyski, ponieważ masz tam pewne wątpliwości, gdy wstajemy z tureckiego stawania i przechodzimy do pozycji kołyski, jak tutaj ustawić tą stopę, czy może tak, czy może tak, czy może tak. Powiem Ci szczerze, Maciek, że to jest zależne od Ciebie. Tutaj nie ma jednego specyficznego ułożenia, bo to wszystko zależy również od poziomu gibkości danej osoby i jej zakresu ruchu, więc tutaj musisz sobie poeksperymentować. Jedno powtórzenie możesz zrobić spokojnie z rozciągania rozkrącznego, sobie wstać, nie ma żadnego problemu i zejść z powrotem. Możesz również, jak pamiętasz, kiedyś robiliśmy przysiady niemowlaka, gdzie starałeś się oderwać tą stopę jak najbardziej od ziemi i również wstać, nie ma problemu. Tutaj praktycznie możliwość wstania z tej pozycji, bo to jest pozycja klęcząca, jest praktycznie nieograniczona ilość, bo można wstawać na wiele sposobów. Możesz tutaj zrobić coś takiego, że możesz być w ten sposób i na przykład przejść sobie do przysiadu i wstać z powrotem. Tutaj baw się. Tutaj w szczególności polecam Ci, abyś był bardzo kreatywny, bawił się, w jakich pozycjach możesz ustawić tą stopę. Możesz na przykład sobie tutaj przejść również tak jak jesteś tutaj, to niekoniecznie musisz przechodzić również do pozycji jednonożnej kołyski, tylko na przykład, o widzisz, tak jak ja jestem tutaj, teraz i mógłbym przejść, to możesz na przykład tą nogę sobie, o, delikatnie się nią pobawić też troszkę tutaj, jak widzimy, i na przykład przejść do pozycji seizy i z pozycji seizy na przykład przejść sobie tutaj i wstać. Tu o to chodzi w tureckim wstawaniu, że ten schemat, ja Ci podałem na samym początku, jak to wygląda, to jest tylko taki właśnie zarys i schemat, bo jeśli chodzi o to ćwiczenie, to eksploracja tego ćwiczenia daje najwięcej korzyści, bo wstawać z ziemi do góry i z góry na dół można na tuzin sposobów. Można na przykład wstać w ten sposób, jeżeli będziesz chciał sobie popróbować, że można wstać na przykład za pomocą jednej nogi. Bang! I już wstajemy, już jesteśmy z ziemi. O to chodzi właśnie w tym wstawaniu, w tureckim wstawaniu. Natomiast jeśli chodzi o Twoją pozycję tutaj, gdzie jesteśmy w górnym mostku, o ta pozycja, to chciałbym, abyś również sobie zgiął tutaj kolano mniej więcej w ten sposób i wypychał tą miednicę również bardzo wysoko. O, możesz się tu troszkę pokołysać i z powrotem możesz sobie zejść. Natomiast jeśli tutaj masz problem z tym przejściem, to tak jak mówię, to wymaga troszkę praktyki. Tutaj możesz cały czas sobie manipulować stopą. Cały czas. I możesz przejść na przykład do pozycji pompki, wykonać sobie pompkę z powrotem tutaj. Po prostu baw się, sprawdź gdzie Ty jesteś, no bo wiadomo, ja Ci tu pokazuję pewne rzeczy, ale ja jestem na innym poziomie, Ty jesteś na innym poziomie, każdy z nas jest na swego rodzaju innym poziomie, więc tak jak mówię, zachęcam Cię do eksplorowania, tylko eksplorowania w sposób bezpieczny. Niczego na siłę, po prostu trzeba zaufać tutaj procesowi, no i praca i praktyka. Dlatego tureckie wstawanie będziesz miał teraz praktycznie codziennie, bo chcę, żebyś wyeliminował te słabości. I one uczynią Cię silniejszym, stabilniejszym, ponieważ dlaczego podłoga i dlaczego tureckie wstawanie i w szczególności to jest na jednej ręce, ponieważ za mało lata, jak byliśmy dziećmi i uczyliśmy się wstawać, to podłoga nam budowała stabilność. Najpierw trzeba być stabilnym na podłodze, żeby później móc dodawać inne rzeczy mniej stabilne, więc jeśli na przykład tutaj jest problem, no to jest problem i będzie Ci ciężko na przykład wykonywać pompki na jednej ręce, gdzie ten element stabilizacji jest naprawdę dosyć spory, jeśli tutaj się pojawia problem. Ale to nie szkodzi, to praktyka. Znaleźliśmy ograniczenie, świetnie możemy nad nim popracować, dlatego pracuj nad tym i w ciągu dnia równie dobrze. Zasada jest taka, że im więcej coś robisz, tym lepszy się w tym stajesz, więc jeśli widzisz tą słabość tutaj w swoim, to w ciągu dnia, gdziekolwiek jesteś, czy w gabinecie, czy nie, możesz spokojnie sobie pracować nad tym przejściem. O, widzisz, w ten sposób możesz sobie pracować nad tym przejściem właśnie tutaj, żeby budować tą stabilizację. No to wymaga po prostu praktyki, no nie ma tutaj drogi na skróty. Nie ma tutaj magicznych sekretów, magicznego napoju, żeby się napić a byłoby fajnie. No ale niestety, no, to wymaga tutaj po prostu tylko tego treningu. Także to jest wskazówka, jeśli chodzi
o tureckie wstawanie, bardziej tego rodzaju wskazówka, żeby bardziej Cię zachęcić, żebyś był odważny po prostu w tym odkrywaniu, żebyś się nie przejmował, że coś jest, że Twoja stopa jest technicznie tak ustawiona, czy tak ustawiona. Dopóki jest bezpiecznie, dopóki nie czujesz dyskomfortu, bólu, czy czegokolwiek poważniejszego, jest ok, naprawdę jest ok. Wstawać można z ziemi na milion sposobów, także możesz spokojnie stworzyć i wykreować swój własny styl wstawania, swój własny styl ninja. To tyle, jeśli chodzi o wskazówki dotyczące tureckiego wstawania, a ogólnie rzecz biorąc wstawania z ziemi.